Duar Amla constituency ki APCLC Ratcharia Songsi Highway Popusi Duar Amla APCLC candidate Longki Timung Ningjepon Patumi Arwa Chikro ni Phai Inkoi Arni Bhoksong Hem Rong Rangalong APCLC Duar Amla constituency committee pen public rally mate mulu kaching som kapamanpon Longki Timung pen kajipa hem pupon amailong Lijang habi ingti pensi mayalam the than pajemi ponsi ingsamjin pen pachinpon bang somailong BJP Congress ASC asong klembang phubang phiatum bang pharo si susi araratum APCLC along jipa ogdun rinti mailong aluhi sarpoman pen angton ingti kathar APCLC alamjoy sarpochitong dunsi mai RDP dun Son Thak Mailong Longki Timong Dor Amla APCLC President Lijang Habi Ingti Dor Amla APCLC Organizing Secretary Indro Tiso Dor Amla APCLC Secretary Babul Sagra Paithalangso LAC Vice President Lepen Dor Amla APCLC Songjapo Songjapiatum Duan Chitongnut Mailong Dor Amla Constituency Duan Surike Thomsosi Arat Ongdu Armu Chitongnut Lapentu non Kevangji Caribbean Autonomous Council MSC Kilikaho Duar Amla Constituency APCLC Penke Longki Timungsi Kilik Chetanunpo Lapen Duar Amla Constituency ke APCLC Asongsi Highway Poputa Pherangki Karjupona Hut Longki Timung Alang Lipen Thanpachini Bon Wothalang Sopen Avre Strong P report Karbi Daily News Council election ang lelo po sila ke John Purpo to nang dampo so bangali kana arjonta isi vera lam lo nangala lo karbiang long along le tilang ke lake kisi ki be dum pasela ke jordet lo bicara lap lo to anaba sajta medin dake aiketa achitim bang phan thak det si hala achitim ji tum nang ko che ron che bak nang la arbiang long lo ke koila da phur wara lo sang ti da phur wara lo ar long da pang hang er lo peno er lo polo la bang ke buni tum joklem ta ma thaya be Meghalaya aku nijangkar bilong na bangke ahoy long bang pilo arni bang theng pikir od lakala naro erdang si bang theng piap beng ke roipon la itum chumo vedelo bang phansi contract ke thigri piji bang phansi long le pata piji bang phansi sakuri piji bang phansi business apa claim lablo ante dakar dipen tribal tum kupilo claim langate mon si bang ke sangti ar long koila chipur lama phike claim mobile putan daga bang ke kanghu kang hi chetong charkan la so bangan la ana ham phang henoji dakar biang long ta ka thek lor e phang si char da alam lake ar biang long rar sita me BJP phan ma APCLC phan ma la hini velo kang mai neng ke hala kapre party phan ke kama thani thai bilo BJP phan pilo purtang te hala bang long ri kep homosti kep bang phan jordet nang purong ta ka che kroi don lokente bang phan sakuri pilap nang puta ka che kroi don teng lokente akapre ka song ke velo lake APCLC asong anvet do duaramla constituency pe na bangke Rara Farman Karjabji Bangalake Ake Hai Longki Timung Lasi Ake Hai Longki Timung Apan Duram Larat ke do ana bangke munang klang ciklo bosir ciklo ni phaingar ke barni bangke hempen ron kachit dara phasinang barnang po lapen halabang so ron hur bangke BJP la ke jeke be kona so phan anne ka pathe party phan ke berem lamsi APCLC la karbi pen tribal phan kaching phana party phan si mathapen la ke hai longki timung phan vote PC bahaina ko pusi bini chuning ri tekang election apolo protang te muni tum dead long ri khai long ri lam tenel lapiti lahelo sila ticket kachi ti adumadum tang ho local kali kalang alam lahelam si muni tum chethan jolo sita hala buge elong le phelang ke bang cherai lablo polame chethan thegi de ratum pipolo chethan de kente itum long le phelang vir lablo la ticket kachi ti an si tum ma to khangyang mo ke along le phelang abede ra fike nang li pen le ticket ti thai doi lang ma abelu itum se abede pokente kisungong men pen tangka pharusi ni chu endon det posita vote bangke nali ke johur ke jok tang thegen de aso bangla miniri si phanane matha pakeng lepha miniri si bang nili na miniri si bang ke ne det long ri phanchi matha si ni APCLC phanchi theng te kang tam po mathara jok tha Nilip constituency along Congress party ticket kipi ke chokchia jok Nilip Mandal Congress committee kachiphripon Nilip Congress Committee atum akapre ka political party along kaching bedun chia phansi puthot jingwai pontangno alang nitum District Congress lepen Andhra Pradesh Congress atum aphan ticket kipi ke chokchia puthak ningduk chepaklangsi Congress of flag hai hui me kai ponsi Nilip Congress Committee chipri pontaklo Nilituma pherangke birta ke tokba mahotke Nilip Congress Committee chipri ponde dapit puthot kapre ka songalong kachipok dun rinti jiaphan kachingwai padupono bonta komana song komana bang phualong tong kachipa ogdon rinti pone non matke klarda ka beta chini pon pela
muapor ni si klarda abirta nangthan bachinipo siloni janpen Bijoy Rongpha report Karbi Daily News ke damtang ningkan hinia phong sitame kaching hon itu ma candidate lo Elias Thangcho alang lila bangso ni liberada phan alang akhia dat pendang lo congress phan kaching hon pen alang chepiduk piglo bonta pinia por alang phan ticket pipon thekthedat lake nili tum ning duk piglo athe alang le tum district pen sitame la pen alang tum congress long frame ra pera tum an sitame nangli tum nilip ke mathana lo muka Elias Thangcho phan si ticket nang pipipo pu pen aposi pini arni ke nili tum phanang chong thui data son lo congress long cepat do lo nili tum ke damtang mp huta pahai don lo mla huta pahai don lo nili tum cepat du pen nili tum han ke district congress tum nili tum hanang chong thui de nili tum kana cepat du pen nili tum han tiket nang pipo nili tum candidate nili tum nili amon dol bang kang wai pon bang khu bang tiket nang pipon populous kami nili tum han ke district asor nang chong thui de congress committee anta dili tum pele lo la so teng pen district congress committee atum nili tum hanang chak lo jela bang so ake hai Elias Thangcho bang ke tiket ke nili tum pibek pu po ateng pen kado ko nili tum rar tum ning thelo te bon seta pini be nili tum hanang chong thui de lo la silaso Jingthong constituency along state pen observer nang kitoy along hawar raratum kachitudun pen akimi candidate si nangji pusike ongdum araratum katarandun Nijang Karbi Anglong aro lakha ke thom Jingthong MSC constituency kaparo Rongjangphok BJP Mandal committee asaimalong non kewangchi MSC kiliga hot komara phansi ticket ki piponang jipu kangkrung kangsai jia phan pura state pen kewang Bhuben Pegu MLA lapen Haren Deori state executive member atuma phan Jingthong ahawar along special observer nangitoy labangso observer nangitoy along mesen pen pachun porno bon sitami halapu Hawararatum ongdung armuatum chitongdun si Pradip Rongpi ke nangnilopu mate Pradip Rongpi go back pusik ke hang kataramdun lapen akimia bangfu aphansi nitum ke nangchi lapen Augustine Kramsa phansi tike piponang ji pusi kataramdun bonta patumi state special observer kahumni damahut Jingthong constituency aro inkorap ho polling station president angbong pen inkorake thom polling station a president secretary atum anki Pradip Rongpia phansi Puthot BJP tiket piponang ji pusi birta kiridun thulong leben sati kendra penta committee narke penke committee throgatum ke Pradip Rongpia phansi nitum ke nangji pusi pachinidun leben mondal committee members atum bangke batumta Puthot Pradip Rongpia phansi nitum nangji pusi special observer thino lamthe chupaklangdun pusi birta ke tawba mahot birta ridunlo Homson be report Karbi Daily News Nile Jingthong arat pen nanga chuneng ridun ke nitum aki minang po nitum Agustin phanang nang po lang ke alang ko ane chupa dugdun ta pinang an thek long long la pen si alang misen jibon pusi nile tuma bang ke Jingthong arat ke nile tum neng thida nang rat nang rabom grab dang আমি পার্টির মানুষ আমি পাবলিকও আমি বিহু ল'বলৈ আমাক দলে কোৱা নাই আমাক পাৰ্টিৰ দায়িত্বহে দিছে আমাক পাৰ্টিৰ বিহুহে ল'ব কৈছে আমি পাব্লিকৰ বিহুটো চৰকাৰে ভাল কাম কৰি আছে পাব্লিকে কি কাৰ পালে যাব এইটো সকলোৱে জানে হয়নে নহয় চৰকাৰে ইমান সুন্দৰ কাম কৰি আছে যি ৰাইজৰ কাম যিকোনো কৰি আছে সাধাৰণ মানুহৰ কাম কৰি আছে সকলো দুখীয়া দৰিদ্ৰৰ লগত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আছে হয়নে নহয় সেইকাৰণে যদি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টিৰ লগত সাধাৰণ ৰাইজ থাকিব আমিতো আমি নিশ্চিত থাকোঁ কাৰণ ভাল কাম কৰি আছোঁ বিজেপি আমি কৈছোঁ 20 বছৰ থাকাটো 20 বছৰত কি চাইছে স্কুল নাই ৰাস্তা নাই আৰু কি লাগে খোৱা পানীও নাই ঘৰো নাই জব কাৰ্ডো নাই আৰু কি লাগে একো ডেভেলপমেণ্টো নাই আৰু বেছি প্ৰদীপ ৰংপি একজনটো নালাগে আমাকতো ৰাজ্য সবে সাপোৰ্ট কৰিছে একজন প্ৰদীপ ৰংপিটো নালাগে ইমান স্কুলৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে ইমান জোকৰ নিচাত কেছ খোৱা নিচিনা হৈছে যে ASDC amethang asaimalong pherangkya mai kangni pensi non kewangji MSC kilik chidandunji abang fuamen kapangdakpon ASDC mate autonomous council demand committee henlo Karbi Anglong Nijang along ni pen Karbi Anglong Karbi ararta hemprek nangmek dang jipupen hemprek mate autonomous state kehang chenga songlo kidamdang suri sira pharus sirkepra narkep kepra thuk aningkan ASDC asong amhang pathek ponsi hemprek aputhak jesongbom bangbomsi piniarni anta ASDC asong pen hemprek aputhak jesongbom bomla lasi ASDC asong pen hemprek apharman non kewangji council election mate MSC ang hoi kidika chipate dunjia phan ASDC amai Puchandra Kanta terang lapen ASDC akong chunbang Jotson B atum patumi
Pherangkia mai ke phapensi MSC election ahut kachidan dunji abang pu abang piamen pangdak pontang no. Lasonsi Duar Amla constituency pen Sarkar Phangchu Jingthong constituency pen Chandra Rongphar Socheng constituency pen Ram Singh Terang Bithung Rengthama constituency pen Sikari Kathar Kopili constituency pen Chandra Singh Tera Hamren constituency pen Man Singh Terang Haroghat constituency pen Ratneswar Temo Phuloni constituency pen Munindra Be Korkanthi constituency pen Khor Singh Inti Mahamaya constituency pen Babu Singh Ronghang Numati constituency pen Bor Singh Phangchu Lepen Kapre constituency along pen sitami ASDC atom chupade dun etji pusi Pherangkia mailong pachini pon Difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News Pasnong Kopili MSC constituency bangke Sondro Singh Dera Lasupi bangke Hauraghat constituency bangke Ratneswar Timu Lapen Fuluni constituency bangke Munindro B Lapen Korkanthi constituency la bangke Khor Singh Inti Lapen Mohamai constituency la bangke Babu Singh Ronghang Lapen Nomati constituency la bangke Bor Singh Phangchu Nomati lo Lapen Socheng Dhenta constituency ke Dijendro Terang Lapen Lumbajang constituency bangke Maikon Rongphar P Lapen Dhonsiri 14 nong Dhonsiri constituency bangke Mondol Tarus Lapen 15 nong constituency la bangke Rakesh Singh Teron Congress of Hansi Congress of Tumsi Tuman Nangri Jake lo po West Kar Bengal pilo chiplan po la hadak ta dotali avelo lama se hadak ta mini tum hadak pa tani to mange duthe kilo hadak pen to pachida asi West Kar Bengal la pen East Kar Bengal ta Congress pen ke chilangi alam avelo ke bangji Kar Bengal Autonomous Council election ke chapati dunia phan yilitum ahin pen ke sik dolo la pen so frang bangke anali ta pulau sini bangke candidate ni tu an bangke eklangi po do an ke an bangke tu bangke tu eklangi po cingbai nang kok pensi ada ni tu cingbai no cingbai that pen aprang si bangke ini kongres bisi ma thama ya sisi bisi ma la solap ja an beng dang lo la se hala su de tame aphe bangke ku cingbai thu lo cingbai that pen pulona ni tu bangke konveji CPIML asonga tumta amethanga saimalong Pherangkia mai kangni pensi MSC kilik kachipade dunji abang phubang phiamen kapangdak pon CPIML HCP mate Communist Party of India Marxism Leninism's Liberation Hills Party Committee atumpet amethanga saimalong Pherangkia mai kangni pensi non kewangchi MSC yang hoi kiligalong CPIML asong pen kachipade dunji abang phubang phiatumamen kapangdak pon Pherangkia mailong Rabi Kumar Phangchu Protima Inghipi Lapen Ranjit Kramsa Tumpensi Tokjirpen Kilikachidan Dunjia Tumamen Pangdak Pono CPIML Asongpen MEC Kilichidan Dunjia Tumamen Laki Bithung Rengthama Constituency Pen Kangbura Hanse Kopili Constituency Pen Bina Rongpipi Amreng Constituency Pen Chandra Singh Timo Hauroghat Constituency Pen Iswar Konwar Langfer Constituency Pen Longkiram Tokbi Phuloni Constituency Pen Vidya Singh Teron Langhin constituency pen Kamen Rongpipi Lepen Kapre constituency along penta CPIML asong pen MSC kilik chidan dunji puta Pherangkia theino pachinipon Lepen non kewangji MSC election ahut CPIML pen long krepo constituency along chidan dunji puta pachinipon thu Difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News Ruling party BJP labangso BJP asorkar bangke pini India lo bangke Central government, state government level la board council ke alangi tumsi cherai go. Labangso cherai men alangi tum target bang galalo opposition nil pinchong ye pansi dampan election pen nonga alangi tum labangso target si antono. Lalo Dr. Mongwerong ke pakai ceng member alangi CPIML member ko. Alangi Delhi lo Puri lo, Dr. Man lo, Lapenda Langli, Dat Kardian Long, Rata Company bukan bankan, Alangi Hilton bankan, Long lo, Jenoma, Power Dobong bankan, Kongres lain. Apa di sini? Nasi Heglong lo, laso Kongres lain longpen, Alangi politics Ludliak ko benda, Alangi Heglong lo, di kotak dosi and break over labang so bang ya alam ni kematau bang buat